Salgınnan hasta insannarın sayısı bitki ay zeedelendi. Hasta diil sade büüklär, ama uşaklar da. En sık uulaşêrlar küçük uşaklar. Onnar salgını taa zor aşırdêrlar, nekadar büüklär. Onuştan da hasta uşakların önemni payı bolniţada. У ребёнка был жуткий кашель и хрипы. Uşak pek üüsürärdi hem hırlardı, onuştan da bolniţaya düştük. День был кашель чуть-чуть, а на второй день уже хрипы появились и сразу обратились. Температура была, потом начала. Temperaturası kalktı, sora üüsürük peydalandı. Şindi nakol koyêrlar, sansın geçer. Уже проходит. Üüsürärdi, belli ettilär aar bronhidi. Büün sanêrım, ani evä kolverecеklär. Уже поправились почти. Şindiki zaman Komrattaki pediatriya bölümündä hepsi 24 koyka dolu, nicä dä 2-3 ay geeri. К сожалению, необходимость. Yazık, ama salgınnan hastalar taa çoyu bolniţaya düşerlär. Ama biz sade pek prost halda insannarı kablederiz, ki vakıdında onnara yardım etmää. Taa çoyu bronhitlan, pnevmoniyaylan düşerlär bizä. Bu viruslar pek zor geçerlär uşaklarda. Hastaların 80 proţenti o uşaklar, angıları taa çoyu 1 yaşında yok. Это дети до первого года жизни. Mediklär nışannêêrlar, ani küçük yaşta taa zor aşırtmaa virusu, maasuz te onnarda, kimdä aar hastalık var. Это сезонные заболевания, сезонные вирусные инфекции. Pek çirkin salgın. Virus kaavileşti hem pek prost hala insanı getirer. Neçin bölä olêr? Bu virus, nicä dä herbiri, yıl-yıldan diişiler hem taa kaavi olêr. Uşaklar karantin vakıdında taa çok evdä durdular. Onuştan da onnarın imuniteti karşı geldiynän bu viruslan güüdä zor güreşer. Не контактировал с этим вирусом, и теперь на него реагирует более агрессивно. Eer taa ileri lääzım olardı sade 5-7 gün ilaçlanmaa deyni, şindi hasta 10-14 gün bu virustan ilaçlanêr. Alışmaktan sora doktorlar nasaat ederlär bir sıra kural esaba almaa, ki geeri dönmesin salgın. К сожалению, в иммунную систему до 4 лет мы не лезем. 4 yaşınadan uşakların ımunitetini yakışmêêr kaaviletmää. Sade yardım edecek, uşak bulunmasın hasta insannarın arasında, hınşır ellerini yıkasın, içerisini lüzgerletmää lääzım hem kalabalıkta bulunmamaa. Sade bölä analar kendi uşaklarını salgından koruyaceklar. Только таким образом можем защитить детей младшего возраста. Младшего возраста — это до 3-4 лет. Salgınnan hasta insannarın zeedelenmesi belli edildi başka dolaylarda da. Bitki haberlerä görä, Çadır-Lunga dolay bolniţasının pediatriya bölümündä 50 uşak bulunêr. Marina Topal, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.